Ulama kita sebagian mengatakan, iyako meko deteksi malam Lailatul Qadar, iyako nappai tette 2 wenni mucakkaruddu ladde, itu salah satu tanda. Karena malaikat itu sudah turun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Alhamdulillah, pada subuh kali ini kita dipertemukan oleh Allah di tempat yang mubarakah ini dan dalam keadaan yang insya Allah menjadi asbab kita bisa mendapatkan keberkahan. Karena waktu yang dipilih oleh Allah dalam salat itu, salat subuh adalah salah satu salat yang disebutkan bahwa salat disaksikan oleh para malaikat. Sebenarnya tidak ada salat yang tidak disaksikan oleh para malaikat. Bahkan Rasulullah mengajarkan kepada kita, setiap mau melaksanakan salat, kita diminta untuk azan dan iqamah. Kalau tidak bisa melakukan kedua-duanya, tidak bisa azan dan iqamah, cukup dengan iqamah saja. Karena Rasulullah mengatakan, siapa yang salat dan tidak melakukan dari salah satu dari keduanya, maka sesungguhnya dia salat bersama syaitan. Itulah kenapa kita dianjurkan iqamat dalam melaksanakan salat kalau kita tidak azan. Akan tetapi, ulama kita memang terbagi dua pendapatnya. Karena hadis ini ada yang menganggap sebagai hadis umum, ada juga menganggap sebagai hadis khusus. Yang menganggap sebagai hadis umum berarti semua salat sunat selain salat rawatib. Kita mau salat tahajud, kita iqamat. Kita mau salat duha, kita iqamat. Akan tetapi, ulama yang menjadikan hadis ini sebagai hadis khusus berarti hanya dalam salat fardu. Dari situlah berbeda pendapat ulama. Tentang masalah salat subuh, kenapa dikatakan salat subuh itu disaksikan oleh para malaikat? Karena memang malaikat penjaga malam itu masih ada. Dan malaikat penjaga siang itu sudah turun. Waktu turunnya itu adalah menjelang masuknya waktu subuh. Kalau kita istilahkan di waktu imsak. Kalau waktu sahara, kalau di dalam bahasa Al-Quran, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Kenapa Allah yang meminta kita bangun untuk beristighfar di waktu itu? Jadi Puang Allah Ta'ala memetto millauwi kita istighfar. Jadi kalau ada waktu Allah yang minta, kalau kita lakukan, insya Allah diterima. Kalau Bapak istighfar di waktu duhur, di waktu asar, itu boleh jadi diterima, boleh jadi tidak. Walaupun nanti ada pendapat ulama bahwa ibadah yang mutlak itu adalah istighfar dengan salawat. Tapi ada waktu memang Allah yang minta. Jadi bukan lagi kita yang menginginkan, tapi Allah yang meminta kepada kita. Jadi Allah minta itu kepada kita supaya di waktu itu kita istighfar. Sama dengan begini, kalau Pak Bupati yang meminta, memanggil kita untuk datang mengambil bantuan, kalau dia yang panggil, Kita datang pasti dikasih. Karena dia yang panggil dan dia tentukan waktunya. Kalau kita datang sebelumnya atau sesudahnya, boleh jadi tidak dikasih. Jadi, kalau ingin istighfarnya diterima langsung oleh Allah, maka lakukan di waktu sahara. Waktu sahara itu adalah 10 atau 15 menit sebelum subuh. Okko toni tu nengka istilah makan sahur. Makan di waktu sahara. Makanya dalam Al-Quran, "Wabil ashari hum yastaghfirun." Dan di waktu sahara hendaknya kalian beristighfar. Jadi Allah yang minta. Ini bahasa Bugis ya. Siapa bahasa Bugis ya? Iya. Jadi Puang Allah Ta'ala memetto millauwi. Iyaro wettue, wettu sahara, di situlah kita makan sahur. Makanya makkedaki makan sahur karena makan di waktu sahara. Cuma mega idi makan sahur jam 3. Itu bukan makan sahur, itu makan tengah malam. Waktu sahur itu Nabi sudah minta ke kita, akhirkan sahur ini satu. Jadi, memang kadangkala kita karena takut terlambat, sehingga makan sahurnya jam 3. Padahal kalau subuh misalnya masuk jam 5 lewat 10, paling bagus kita makan sahur itu kurang 10 menit jam 5. Atau imsak, imsak jatuh pada pukul 5, misalnya tette 5 subuh na imsak, paling bagus makan sahur di situ. Tapi makkeda wade itu naselesai, Pak Ustaz. Kalau saya makan sahur, Pak, saya pakai sistemnya ulama kita. Kita silahkan bisa makan jam 3, tapi jangan niatkan sahur. Makan saja. Makan biasa. Makan tiga piring silahkan. Jam 3 malam. Bisa. Jam 2 bisa juga makan. Makan banyak. Nanti waktu sahara, menjelang waktu imsak, kita ambil air satu gelas, baru ambil kurma tiga biji. Itu baru diniatkan sahur. Jadi kita dapat sunnah waktunya, sekaligus dapat sunnah makan sahur dengan kurma, sekaligus kita dapat berkahnya. Tapahami? Itu bukan mengakali agama, tapi mencari akal untuk menjalankan agama. Begitu, ya. Jadi caranya begitu. Kalau kita makan nasi, rata-rata kan kalau biasa ko manreki, ya sekitar 15 menit lah. Biasa ko, tapi engka to tau manre maketta. Ya. Kalau kita mau mengikuti sunnah Nabi itu, mengunyah makanan 40 kali baru ditelan. Ya. Jadi, ko sunnah Nabi itu mengunyah kurma itu dia kunyah 40 kali baru dia telan. Ya, ku idi manre na nanre yanre na ka-40 lai kunyah. Itu sehat itu, Pak. Yopo idi manre maderri opor kiri, opor kanan, langsung yemma. Itu. Ini yang karena lambung supaya tidak, supaya lambung itu sehat, itu sebenarnya. Makanya juga engka kebiasaatta idi sisele. Purapi manre, nappa makan buah. Padahal sunnahnya makan buah dulu, baru makan nasi. Yang kedua, kita minum dulu, baru makan. Selesai makan, jangan minum. Itu kan sunnahnya. Jadi, mestinya itu setengah jam sesudah makan, baru minum. Tapi makkeda, "Weh, de' ya ulle itu, Ustaz." Kalau begitu, tunda 5 menit. Nanti lama-lama 10 menit. Nanti lama-lama 20 menit. Nanti cukup setengah jam. Yang paling bagus itu paling aman, sijam purata manre nappaki minum. Iya. Tapi minum sebelum makan. Narekko engka tau pura manre, 1 jam setelah makan baru minum, itu lambungnya tidak rusak. Organ tubuhnya itu kuat. Karena ketika kita sudah makan baru langsung minum, itu lambung tersiksa. Makanya juga Rasulullah mengatakan, sebenarnya bukan ini hadis ya, jadi beda ulama yang memaknai hadis ini, dia mengatakan 6 jam sebelum tidur jangan makan. Jadi, iyatu anre makanja ladde, tette 5 reweng. Kalau tidak puasa, kalau puasa jangan coba-coba. Jadi, tette 5 areweng itu paling bagus makan malam. Jadi, di situ, jam 5, aja na tanre sampai tidur. Itu yang paling bagus. Apa iyatu lambungnge, 6 jam nappa paja mencerna itu makanan. Jadi, iyaro anrewe ko yanre, makanan yang keras seperti nasi itu 6 jam setelah dimakan, baru berhenti lambung mengelola, mencerna. Nah, iya ko matinroki sebelum hancur, maka itu lambung istirahat. Iyanatu namatau engka tau maderri, mapeddi arona ko motoi. Karena lambungnya kembali bekerja. Nah, iyaro paberre'e ko matinroi, paberre okko ri laleng wettangnge, iya ko matinroki istirahat toi, iya ko engka mopa ise'na na depa na to matinro, berarti itu yang membuat dia tersiksa. Dari situlah orang banyak kena penyakit lain-lain. Nakennani gula karena belum habis dicerna. Na mega tau, Pak, marica mopi limanna purana manre natinro. Apalagi ko pura manre subuh, wah, macam masiseng lao matinro. Ah, ini yang jadi masalah. Jadi pola hidup sehat itu luar biasa, Pak, ala Rasulullah. Kemudian, iya sempajang subuhe nasaba disaksikan dua kelompok malaikat onna to, malaikat penjaga malam sibawa malaikat penjaga siang, siruntu'i ko subui. Padai petugasna Pertamina. Iya jaga wennie sibawa jaga essoe siruntu'i ko ele'i. Iyatu ampai makkeda sholat subuh disaksikan para malaikat. Iyanatu nakkeda Profesor Doktor Hamka, iya ko meloki mita selleng, iya ko malleppe'i tauwe. Tapi iya ko meki mita tau mateppe, iya ko subui. Jaji iya ko meki runtu tau mateppe, laoki massempajang subuh. Kau kutu sigie. Tapi iya ko meki mita selleng, iya ko malleppe'i tauwe. Kamano kutu. Namo de nappuasa engka to tu danriolo. Makkaraja katabbere na Allahu Akbar, Allah, padahal de nappuasa. Itu, itu. Iya. Begitulah. Itu kata Hamka. Jadi makkeda iya tu sellengnge, iya ko malleppe'i te sipulung, iya ko tau mateppe, iya ko subui tauwe nengka. Sholat subuh. Karena sholat subuh ini berat, Pak. Magampang ladde matinro tauwe. Iya nengka tau naseddingi radio mangaji ko masigi, nasanappai mangaji de topa nabang jolo tinro-tinro cinampa, elepi napeseddingi itu. Iya, biasa. Kenapa? Karena resonansi malaikat. Iya memang to tu resonansinna malaikat, iya konnoi malaikat okko lino, magampang ladde te matinro. Makanya waktu-waktu yang kita mudah tidur itu sudah di waktu subuh. Karena dua shift malaikat. Ya kini titai malaikat, Pak, itu bersaf-saf di subuh. Kemudian yang kedua, pada hari Jumat. Makanya ko makkatobbai tauwe, tappa memma tinrona. Iyana Juma, iyana tama masigi e, nakko alaba toni. Kenapa? Karena malaikat rahmat itu berkumpul di dalam masjid. Iyanatu ampai pakkatobbae dianjurkan maponco katobbana. Nabi itu paling sayang kepada umatnya dan paling ingin menyampaikan nasihat kepada umatnya. Tapi katobbana Nabitta paling panjang 7 menne. Paling panjang. Engka lalo katobbana Nabitta eppami menne ko ibacai. Khutbah Jumatnya Nabi. Yopi di pakkatobbata sijang. Onro tona katellu katulu-tulu tauwe de pada paja. Jadi, bahkan saya pas pernah baca penjelasannya Imam Syafi'i itu, makkada, narekko engka pakkatobba, malampe ladde i katobbana, nassabari iyaro jamaae namatinro, tennia jamaae matinro isalahkan. Tennia iyaro tau matinroe madosa, iyaro pakkatobbae. Karena dia yang melanggar menyebabkan orang tertidur. Makanya tanda orang yang alim fikihnya, malampe i sempajang jumana naiya katobbana. Dan itu sunnahnya. Jadi sunnakangngi malampe i sempajangnge na katobbae. Nah, cuma idi pakkatobbae makkokkoe, iya ko meloki 7 menne dessa kadagai pauna tonno. Nappai mukaddimah selesai ni. Makanya metoko engka pakkatobba. Kemudian khutbah itu ditancap memang suara. Iya ko makkedami, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah." Ai, matinro te itu. Ya. Makanya Nabi itu tekan suaranya ketika khutbah. Nah, jadi itu supaya orang tidak tidur. Nah, ya, nasaba mage magampang meto te matinro karena itu resonansi malaikat. Yang ketiga, ini deteksi, Pak. Ini karena menjelang Ramadan. Lailatul Qadar, ulama kita sebagian mengatakan, iya ko meko deteksi malam Lailatul Qadar, iya ko nappai tette 2 wenni mucakkaruddu ladde, itu salah satu tanda. Karena malaikat itu sudah turun. Makanya ujian malam Lailatul Qadar itu tidak ringan, Pak. Coba deteksi itu. Jadi, iya ko engka wenni, ko wenni-wenni Ramadan nanti, mau nappai tette 2, samanna sapu-sapu, matemi matinro, itu satu tanda itu. Poleni majjenne, poleni magai, nak tuli cakkaruddu mui, ha? Itu tanda Lailatul Qadar itu. Karena malaikat sudah turun. Nih, itu tandanya. Tapi yang jelasnya, ko meki lolongang Lailatul Qadar, ambil mulai dari 1 Ramadan sampai terakhir, insya Allah talolongang. Iya miko wenni-wenni ganjil ita sappai, ai, bahaya tu, nulle ki wenni, jangan sampai di malam genap. Begitu, walaupun nanti ada perhitung-hitungan malaikat, hitungan-hitungan ulama. Kemudian, okkotoni tu ampai, yasei passidekka subue, nasadaka yang lain. Magi nisuroki massidekka subuh. Iyatu passidekkae de nengka napalaiolongi abalae. Makkeda Nabitta, ketika musibah bala bersamaan dengan sedekah, bala tidak pernah mengalahkan sedekah. Jadi, iyako natatapkangngi Puang Allah Ta'ala iya essoewe nakennaki abala dalam satu hari ini, natakko massidekkaki ko subui, itu bala diangkat ke langit. Tapi iyatu abala yang kedua, ada bala yang memang tidak bisa ditarik, mesti sampai. Engka to bala dirubah sampainya, makanya makkeda itu passidekkai menolak, tidak menghilangkan. Paham ya? Makanya tu makkedami, "As-sadaqatu tadfa'ul bala," iyatu passidekkae natolak abalae, de nakkeda menghilangkan bala. Makkeda pekko maksudna? Makie. Engka tu tau biasa, Pak, matinro, nappa katulu-tulu. Mannippi nakenna musibah, mannippi kecelakaan, bermimpi ditabrak mobil, bermimpi dibunuh. Sebenarnya iyatu abalae Allah sudah takdirkan kita kena itu. Tapi engka amalan ipigau nassabari bala itu disampaikan dalam bentuk mimpi, karena mutlak memang harus sampai ke kita. Jadi engka tu musibah napalettu Puang Allah Ta'ala dalam bentuk mimpi karena kita melakukan tolak bala, nah tidak bisa diangkat. Jadi mesti sampai dalam bentuk mimpi, irasakan dan menyakitkan, tapi tidak di alam nyata. Iyanatu nangka paddoangenna gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, dalam itu sangat masyhur sekali beliau ketika berdoa itu, dia mengatakan, "Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala bala yang bisa merusak dan menyengsarakan kami. Tapi kalau bala itu tidak bisa terhindarkan, maka sampaikan kepada kami dalam bentuk yang halus. Itu maksudnya. Jadi, iyako engka tau katulu-tulu nanre api bolana, katulu-tulu kecelakaan, katulu-tulu ditikam, mimpi ditikam, itu sebenarnya sudah ditakdirkan. Cuma engkami aga-aga tapigau nassabari bala itu ditarik oleh Allah dan disampaikan dalam bentuk mimpi. Itu. Itulah pentingnya tolak bala. Jadi kadangkala kita akan mengatakan, "Katulu-tulu majasi ka, ai." Ah, tidak. Dan ada satu sholat, Pak, ini penting. Engka ciddi sempajang, saya selalu anjurkan, sebelum tidur, tajama memenni. Sholat sunnah witir. Nah, itu sholat sunnah witir syaratnya bukan tidur. Pak, mega tau naseng purapi matinro nappa ijama. Kalau sholat tahajud, ya syaratnya tidur. Kalau sholat malam, biar tidak tidur. Kan beda. Iya ko puraki matinro, maka de sholat tahajud. Iya ko de to pura matinro, maka de sholat lail. Makanya sholat lail itu boleh dikerjakan sebelum tidur. Makanya mako mattarawe tauwe disebut sholatul lail, bukan sholat tahajud. Iyatu tarawewe namo de to matinro ditijama. Iya ko tahajud mesti tidur dulu baru dikerjakan. Tapi kalau sebelum tidur dikerjakan, namanya sholat lail. Makkeda de apa ya ulle moto massempajang tahajud. Assempajang memang ni nappa matinro. Jam 10 malam sholat, biar dua rakaat. Baru witir. Kalau witir bisa dikerjakan sesudah sholat sunat isya. Iya, tapurana massempajang sunat isya patanrakang. Sianrakang sempajang sunat isya ta? Hah? Oh, minimalis itu. Ambil empat, Pak. Rasulullah mewasiatkan Aisyah, siapa yang sholat sunat sesudah Isya empat rakaat, sama kalau dia sholat pada malam Lailatul Qadar empat rakaat. Berarti nilainna iyatu sempajang sunna isya imonrinna isya patanrakang, pada ko massempajang sunna ki 400.000 rakaat. Itu. Dua rakami ditajama. Dua rakami, rogi ki itu. Ambil empat. Ambil empat rakaat. Ka itu sempajang sunna e, Pak. Dua yolona subuh, sholat sunat subuh ya. Sesudah azan subuh itu dua rakaat. Panguppuna, ya ko meki malai pakai salama, panguppuna, Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua. De nakennaki paddi uttu siba paddi lekka. Iya to tu pabburana. Iya ko engka tau maderri mangilu-ngilu lekkana, mangilu-ngilu uttuna, iya banna tu tala panguppu, insyaallah. Itu dalam ilmu hikmah. Iya matotu nabaca tauwe Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa di rakaat kedua, Alam Nasrah rakaat pertama, tidak akan meninggal sampai waktu maghrib. Pappalampesungnge. Itu amalanna gurutta itu. Dan itu memang ulama sudah amalkan bertahun-tahun. Dan itu dibukakan pintu kasyafnya. Kalau yang dalam hadis itu, ada juga Alam Nasrah pada rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua. Nah, jadi Alam Nasrah, nah, pertama, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa. Pabbura uttu. Iya pappalampe sunga, iya ko Alam Nasrah kemudian Li ila fi Quraisyin, tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Iya ko engka tau melo pasolangi, tidak akan sampai. Engka aga-aga mena kiringangi tauwe, tidak akan masuk itu. Ko anu maja, engka tau makkeda meka panrasa-rasai matu, tidak akan sampai itu. Dan itu hadis Nabi. Tidak ada orang yang mengamalkan dua surah ini ketika sholat sunat subuh kecuali Allah menyelamatkan dari tipu daya musuhnya. Jadi, iya idi pappolitik e, iyanaro tapake. Iya. Orang yang di pejabat mestinya pakai itu. Pak, jabatan kan mereji, Pak, makkokkoe, karena dijadikan sebagai kebutuhan. Bukan dianggap amanah, kebutuhan memang toi. Onro tona mega tau wajai supaya terpilih duduk di situ. Padahal bikinne nissengngi ro pertanggungjawabanna matu ko suri munri, Pak. Namo iwaja tama de tona melo. Itu beratnya itu jadi pemimpin, Pak. Makanya yang paling lama masuk surga itu kan nanti pemimpin. De, si ditanai mana jolo. Yang pai ko mancaji rakyat biasa ki, pana de tona namega warampara manyameng, makkeda malaika e aga je melo itanaiang iya na de to je gana punna ya terru bawano. Dari situlah kenapa ada doa mengatakan, "Kumpulkan kami bersama orang-orang yang miskin." Karena hanya orang miskinlah yang cepat hisabnya. Ko mega ladde iya pani HP ta, lima oto ta, hais. Gaga tellu baine, 10 televisi, hai, dena. Ya, kutanang maneng itu aga nanontong anakmu, aga napake baine. Ya, kutanang maneng. Tapi engka tu paccarama, Pak, makkeda ko engka makkunrai baine de najilbab, lakkainna tama ranaka. Itu keliru betul itu, Pak. Itu ceramah yang sampai hari ini saya protes itu. Masa dosa istri ditanggung suami? Itu ada benarnya ketika diucapkan, tapi ketika diambil jalan pintasnya, salah-salangi. Maksudnya di situ, istri yang tidak pakai jilbab karena suaminya tidak pernah menasehati, maka suaminya akan berdosa karena amanahnya dia tidak tunaikan. Iya ko pura mui napodanna de najilbab, maka suaminya tidak ada dosa atas itu. Bahaya ni, Pak, dakwahnya. Nasaba ko kata makkeda ko de najilbab benena, lakkainna icalla ko neraka. Makkeda lakkainna lebbi bani pe kalau ceraikangi baineku ko de na memang jilbab. Kan begitu. Ini yang fatal, Pak. Maka daripada tama ka ranaka, ya de bawano. Nah, perbuatan yang paling dibenci oleh Allah adalah talak. Abghadul halal indallahi talak. Perbuatan halal yang paling dibenci oleh Allah adalah talak. Narekko idi ustaz, ya makanya itu ustaz ya bahaya toh, Pak. Kadang ustaz itu yang bikin masalah. Allah Maha Rahman Rahim, ustaz yang bikin sempit. Oh, pokokna wano, no, calla ko neraka, le belender ko, padahal kesalahannya. Allah itu Maha Rahman, Maha Rahim, Pak. Kasih sayangnya, apalagi kalau ko ummana Nabitta, oh, luar biasa. Iya tu Nabitta waktu na pole neraka jokka, masuk pole ranaka, mannawa-nawa Nabitta, woi, paccallangi okko ilala liwa rajinna. Na de gaga tau salama ko tamai okkoe, sessa pakasi ummakku matu ko tamai okkoe. Mappikkiri Nabitta, pekko carana na de natama ummakku okkoe, natanai neraka. Neraka natanai, itu dalam hadis. He neraka, engka ga wedding nabaca ummakku na de natama ko ilalengnge? Mitau ka seddi ko tama ummakku ko icalla matu e. Makkeda neraka, engka Muhammad. Ke Nabitta aga? Nasessuroi ummakmu bacai, "Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Suroi ummakmu baca, "Allahumma ajirni minan nar," akkatellu, lau tutu pintukku na de natama. Coba. Itu. Jadi magampang. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng kan nabaca iyatu. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Engka to passuk, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Kemudian pura iyaro, kenapa istighfar tiga kali? Apa tellu dosana passempajangnge. Paringerranna lesse, bacana de nasukku, gerakanna de nasempurna. Makanya istighfar tiga kali. Apa tellu dosa napigau. Mabbacai na de nasempurna bacana. Alhamdu, de nakkeda alhamdu. Iyako alhamdu segala puji. Iyako alhamdu sininna caina Puang Allah Ta'ala. Ihdinas syirata dengan ihdinas sirata, sot. Iyako makkeda ihdinas syirata, jellokengnga cappa bangku macacae. Iyako makkeda ihdinas sirata, tunjuki kami jalan yang lurus. Iyyaka na'budu dengan iyyaka na'budu. Iyako mallempui makkeda iyyaka na'budu, matannami essoe usompa. Karena itu nama matahari. Tania Puang Allah Ta'ala, iyako makkeda iyyaka na'budu, hanya kepadamu aku menyembah. Puangnge namassu. Iyako makkeda iyyaka na'budu, matannami essoe usompa. Bahayana itu, Pak. Ko salai, tapi iyako de nissengngi tauwe, ya de nasala. Apa makko mettomi ro nissengnge. Ya kan begitu. De tomi ana tuju. Iyanatu ampai imangnge pada to anu, ko engka imang makalele bacana, ya makkeda makko mettomi ro nissengnge. Apa namo to melo patuju makko to mani ro bacana. Tarimani. Ya miku idi baca salah-salanni. Kan makkiro. Makanya itu hati-hati. Kesalahan dalam lafaz, itulah tadi istighfar pertama. Puang Allah Ta'ala yonroi mangolo, sandala ingerang. Engka motoro merru nasa tania to, motoro pada sedding errunna. Tagguncing alomo garonna. Te, iya mana na iya. Engka lala tau, Pak, massampajang na jaji paggamina. Iya matu lo campuru sibawa iya, iya matu yolo nasu. Makkunrai iya biasa makkotu. Apalagi ko mappatoppo oring inappa lo massampajang, lettu Fatihana naseng. Mebbaca lam yakuni naseng makku inanreku ko iya ubaca. Leteni, itu kan jadi masalah. Nah, makanya istighfar yang kedua, istighfar yang ketiga karena gerakan tidak sempurna. Makanya Nabitta panga kaminang makalasie tau minnau lela sempajang. Makkeda saba engka kape tau minnau ko sempajang, makkeda Nabitta nengka tau roko de nalempu lekke'na, sujud de nalempu lekke'na. Itulah pencuri yang paling jahat. Sempajang minnau. Engka tau roko tu mako. Nah, tapi kecuali mapeddi lekkeki aja na tapassai. Itu. Makanya ruku itu lurus punggung. Tapi engka to tau wita roko, pada na roko, makkaliccuai. Malliwangi limanna, noloko kaci-kacinna nappo. Makkunraiye mitu disunnahkan lebih rendah kepalanya daripada lututnya. Iya tosi aroanewe acciori Nabitta. Nasaba Nabi ketika meletakkan gelas yang berisi air di punggungnya, tidak tumpah. Yasengnge roko, Pak, silempui poncingnge lekke'e. Iyako mariawai ulue nauttue, makkaliccua yasenna. Ha? De to gaga ko, de gaga, de gaga. Ko miro kamponna te. Mega tu tau, Pak, sempajang makkunrai najama, pada mitu katabbere'na makkunraie. Yakka, nakka limanna sillempu misalengkana siba cappa jarinna, naparapa isikkuna. Itulah takbirnya wanita. Nasaba nakkutanang memang, makkeda aga di aroan makkunraie. Pada-pada matoga aroane ko katabbere, tarakka sikkuna menre, makkeda bitta de, rapatkan. Supaya de natalloso talkunna. Makkomi. Pak, kapan nakkai napita pergelanganna, batali sempajanna, jaji suro makkai makkoe, nappa madaka. Tapi engka aroane pake iyaro. Engka aroane, Allahu Akbar. Sempajang makkunrai itu najama. Aroane tomi, ha? Ente. Makanya di sempajanna aroane, itai sempajanna Nabitta. Makanya sebab mengangkat kedua tangan sampai sikunya terangkat. Wedding nola bembe pallawanganna kalepana. Ko katabbere'i roko siba suju. Itu kere. Kegana tacciori di. Tapi makkeda gurutta alena mani, engka lalo apa de nakkai makkuat Allah. Weh, marippa payer. Jokka mopi, sialili mopi ulunna de pada makanja lempuna pole ko tanga'na masige. Kajili-jili, Allahu Akbar. Weh, magana tu. Iya Imam Malik okkui bolana mannia, nappa ko masige langsung bang mani katabbere, tapi de nengka nabbicara pole bolana, jokka cuku tomi massikkiri, sisumpung memenni atinna, langsung tama masige, langsung toi katabbere, nasaba de nengka naleppe. Yopo idi cappu dua batang nappaki tama, langsung katabbere, pajaiwi. De nakkoa. Itu, ya, jadi ini kadangkala jadi masalah, Pak. Oh, iya, tette ennenni liwa. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Jadi itu penting. Tadi, pura jo, ya. Alam nasyrah, alam tara kaifa rakaat pertama, pappalampe sunga, pabbura peddi uttu, pabbura peddi lekke. Alam nasyrah dengan li'ilafi Quraisyin di rakaat kedua, alam nasyrah rakaat pertama, itu tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Dalam kitab Hasinatul Asrar disampaikan, "Qul ya ayyuhal kafirun" rakaat pertama satu kali, surah Al-Ikhlas tiga kali rakaat kedua, pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Itulah makna hadis, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Kegana metala. Pabbura peddi lekke. Atau pakai salama. Ya, komeki mala manengi, komeki mala manengi, alam nasyrah rakaat pertama, nappa qul huwallah, qul ya ayyuhal kafirun. Nanti rakaat kedua, li'ilafi Quraisyin, alam tara kaifa, nappa qul huwallahu katellu. Tala manenni. Iyana riaseng wirid sholat sunat subuh. Tagabungkang ya. Kangonna alam nasyrah, alam tara kaifa, pabbura peddi lekke, pabbura peddi uttu, pappalampe sunga. Alam nasyrah dengan li'ilafi Quraisyin pakai salama. Qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, qul huwallahu katellu rakaat kedua. Itu pada ko to massidekka ulaweng pada rajanna lino. Ye komeki mala manengi, tapasipulunni. Rakaat pertama alam nasyrah, nappa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua li'ilafi Quraisyin, alam tara kaifa, nappa qul huwallahu katellu. Tala manenni. Itu manessani tamassang. Itu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.